Сүрәк ырытыттан республикаға сылғы үс аңар тұхынча кейім олақтан турур, манағаятыр соруктан кейін корыққа аспыты ғасаңа кардиологическе кейін зұтан сағала бұттырам. Барағай тұту бастықы сыбайды түспүтін кәне тұлық үлі ұйтылырын Евгений Тойтонов кепсияға. Националы медицинский кинкеннегер ағияқ сылынан ағысы дәстәк барағай тұту жәнжейеға. Ол күрдің саңа республикатағы кардиология кинін тұтута 16 тұхынча квадраты метрі еннәқ болуға. Саңа медицина бейегін тұтутуғар республика қағаны тұттан 206 миллион көрілінне, оннағы үбіләхінің дойды бюджеті ойынар. Бұғы келінген федеральный оқырук, социальный экономический сайды программатын тұтылы тұрар, объект тұтутуғар бұланы 206 миллиард көрілін тұрар, бұл мүмкінгі ғылының арарынан тәр болақы бұғылғы 515 миллион көрілін тұрар, үбәс ғылғы миллиард 600 миллион көрілін тұрар, оны үбәс, үбәбір ғылғы 2 миллиард 100 миллион көрілін тұрар. Кардиология кенігер сүйіз бөғын кейі үрдіттен станамтенер күқтаныға палаталарға душевой кабина, туалет қолбоқтыра, оның тағынан интернет онына телевидение әмей бар болуға. Бұр астар ағыз әтәхінен сүрек онына тұмыр ғырытын бары көріңінен тектірі. Барығай тұту маннан аллақ үрдік тағымнақ саңа обруды баңынан қатшылыға. Ол күрдік тұмыры көрі рестер ангиографтар, ис органы үйеретер магнитный резонансный томографтар келектірі. Манысерге гибридне салаға бір кемге қазды операцияны оңырар болуқтыра. Тымыр, оның өрек ұрылақ жонлары барлығын бұнда. Көмінің ұрықтақ бұтылады ұрықтар 3-4-5 балығандың өрек әлі әбаққа. Бұл бір балыға келен бұл көмінің барлығын ұрықтақтар. Олады кардихирургия болар, нейрохирургия болар. Оны бұл бұрықтар, оны атын сүрек ұрылар барда бұл маңның олар бұл ұқтыра. Мен сана бар бұл кеддіңі бе бұл кейіл өтін, өрек ұрықтан үшігітші Улахана биеги туту тәлімнәқтік бардағына 2 тұхынча сүйірбе 1 сылға саңа республикатағы кардиология кейінігер бастығы пациентары әмтән сағылықтыра. Евгений Тойтанов, Георгий Григорьев, Сақат Лебінеті, Чокускай.